Si algo nos gusta a los amantes de la naturaleza es el otoño, en concreto ese periodo efímero donde los bosques caducos lucen todo su esplendor. Hayedos, castañares, fresnedas o robledales que lucen entre octubre y noviembre una amalgama de colores que cuesta creer y que dan a dichos lugares un aire casi mágico. Hoy os enseño 10 de los bosques otoñales más bonitos de España que no puedes dejar de visitar. Comenzamos por el hayedo de Tejera Negra, un hayedo en el que perderse es buena compañía para dar románticos paseos en otoño. Uno de esos bosques que podrían calificarse como de los más bellos de España en estas fechas. Este bosque de hayas, robles, tejos, abedules, acebos y pinos se extiende en un valle delimitado por los ríos Zarzas y Lillas, dentro del Parque Natural de la Sierra Norte de Guadalajara. El hayedo de Tejera Negra fue catalogado de Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO en el 2017 y para recorrerlo nada mejor que seguir alguna de las dos rutas circulares señalizadas que encontrarás en él. La senda de carretas, para la que es necesario solicitar una reserva previa, y la senda del Robledal, cuyo acceso es libre. De Castilla-La Mancha nos movemos hasta la Sierra de Madrid, concretamente hasta su escondido Hayedo de Montejo. Pues sí, Madrid también cuenta con otro de los bosques otoñales españoles más bonitos, un pequeño espacio natural protegido en el municipio de Montejo de la Sierra que puede visitarse de forma guiada mediante autorización previa, ya que el número de visitantes diarios es limitado para su delicada preservación. Y del centro nos movemos hasta el norte, que si algo tiene son bosques deslumbrantes, concretamente a Cantabria y su parque natural Saja-Besaya, donde los ríos Saja y Besaya son los que dan nombre a este espacio natural en Cantabria, que constituye uno de los bosques otoñales más bonitos del norte del país. El parque natural se extiende por media docena de municipios e incluye, además de sus zonas forestales, pastizales, áreas recreativas, reservas y el conjunto histórico artístico de Bárcena Mayor, uno de los pueblos más bonitos de España. Ahora nos movemos hasta Navarra y su conocida Selva de Irati, el segundo bosque de hayas y abetos más grande de Europa después de la Selva Negra alemana, y uno de los bosques otoñales más bonitos de toda España, con alrededor de 17.000 hectáreas. Para acceder a este bosque nada mejor que acercarse hasta Ochagavia, donde se encuentra la oficina de turismo y el centro de interpretación de naturaleza de Ochagavia. En la segunda planta también puedes contemplar una exposición etnográfica sobre la vida en el Valle de Salazar. Además de los paseos por este idílico bosque, también puedes apuntarte a las actividades de recogida de setas o ir a contemplar y sobre todo escuchar la famosa berrea del ciervo. Nos vamos al oeste peninsular para visitar la Devesa de Rogueira, en la provincia gallega de Lugo, inmersa en la Sierra de Ocourel. Este es uno de los bosques más bellos de la comunidad y por extensión del país en otoño, ya que en ella se suceden los colores dorados y ocres de sus hayas y sus robles, y en el que también encontrarás castaños, acebos, avellanos y abedules, entre otros. Este precioso lugar, en el que habitan desde corzos y martas hasta gatos monteses y lirones, puede recorrerse a través de una ruta de senderismo que se inicia en el Aula de Naturaleza de Moreda. Viajamos ahora hasta tierras catalanas para deslumbrarnos con su parque natural del Montseny, donde las tonalidades ocres, amarillentas y naranjas se suceden en otoño por las más de 30.000 hectáreas del parque natural, entre las provincias catalanas de Girona y Barcelona. A medida que asciendes desde las zonas más bajas, donde abundan las encinas, los alcornoques o los pinos, se van sucediendo los abetos y las hayas, y para sorpresa este espacio natural se encuentra a tan solo 50 kilómetros de la ciudad condal.
Otro bosque que te dejará boquiabierto es el de Muniello, en Asturias, uno de los robledales mejor conservados y más impresionantes de España. Este paraje asturiano está protegido bajo la figura de reserva integral y en él las hojas de las hayas y los robles se combinan para crear esas tonalidades propias del otoño que nos dejan estampas que no nos cansamos de fotografiar. Antes de acudir al bosque de Muniello debes solicitar autorización previa, ya que solo se permiten, ojo, 20 visitas diarias con el fin de proteger el espacio natural. Nos trasladamos ahora al País Vasco para sobrecogernos con su increíble Alledo de Otxarreta, un bosque que parece sacado de un cuento de brujas y que se encuentra dentro del Parque Natural de Gorbea, que se extiende por la zona fronteriza entre Vizcaya y Álava. El Alledo de Otxarreta es uno de los bosques más hermosos del país cuando llega el otoño, sin discusión alguna. Una buena idea antes de adentrarse en él es visitar el centro de interpretación del Parque Natural del mismo nombre. Y en un top 10 de bosques maravillosos otoñales no podemos dejarnos el Alledo de Ordesa, en el Parque Natural de Ordesa y Monte Perdido, que se encuentra en Huesca. Este es uno de los sitios más bonitos donde pasar unos días de otoño en esta provincia y en la Comunidad de Aragón, donde también puedes encontrar itinerarios como la Senda de los Cazadores por el Cañón de Ordesa y descubrir fascinantes cascadas como la Cola de Caballo. Y terminamos en el centro de la península, concretamente en el norte de Cáceres, casi en la frontera con Salamanca, para deleitarnos con el Valle del Ambroz, un escondido rincón bañado por el río con el mismo nombre, que guarda un espectacular bosque otoñal de castaños y robles que lucen su máximo esplendor en esta época del año, regalando al visitante un buen número de rutas y senderos en los que perderse y que no deberías dejar de visitar. Como veis, 10 ejemplos solo de la belleza otoñal que también podemos disfrutar en España y que bien merece una buena escapada para desconectar y sumergirse en todo lo que la naturaleza nos puede regalar en una estación tan especial como el otoño. Como siempre, encantado de saber tu opinión, suscríbete al canal y ya sabes, hasta el camino más largo se inicia con un primer paso. ¡Sed felices, viajeros!